Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan menceritakan secara singkat tentang kehidupan Nabi Muhammad SAW selama 24 jam. Dimulai dari perkenalan beliau. Nabi kita adalah Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Maulidnya di kota Mekah. Miladnya 20 April 571 Masehi bertepatan dengan 12 Rabiul Awal tahun Hijriah pada waktu sahur. Dan saya selaku umatnya, Fitriatun Nisa Ahmadi binti Ahmadi bin Asharif bin Fatahullah bin Ahmad. Maulidnya di Bontang, Kalimantan Timur. Miladnya 1 Februari 2006 bertepatan dengan 1 Muharram 1427 Hijriah. Sekarang saya akan menceritakan aktivitas Rasulullah SAW selama 24 jam. Pukul 00 malam hingga menjelang sepertiga malam Rasulullah beristirahat. Sebelum tidur beliau selalu berwudu sebagaimana wudu untuk sholat. Apabila hendak tidur dalam keadaan suci, beliau membersihkan tempat tidurnya dengan ujung kain, kemudian berbaring menghadap ke kanan. Sebelum memejamkan mata, beliau membaca doa sebelum tidur, membaca ayat kursi, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Setelah itu beliau meniup kedua telapak tangannya dan mengusapkannya ke seluruh tubuh, lalu berzikir hingga tertidur. Ketika memasuki sepertiga malam terakhir, Rasulullah bangun dari tidurnya. Beliau memulai dengan bersiwak untuk membersihkan mulut, kemudian berwudu dan berdiri menghadap Allah. Beliau melaksanakan sholat tahajud dengan penuh kekhusyukan, membaca ayat-ayat Al-Quran dengan tartil sambil merenungi maknanya. Setelah selesai sholat malam, beliau memperbanyak doa dan istighfar. Kemudian menutup sholat malamnya dengan sholat witir. Menjelang azan subuh, Rasulullah melaksanakan 2 rakaat salat sunnah fajar. Beliau menjelaskan bahwa 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia beserta seluruh isinya. Setelah itu, ketika azan subuh berkumandang, beliau menuju masjid untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah bersama para sahabat. Sesudah sholat subuh, Rasulullah SAW tidak langsung pulang. Beliau tetap duduk di tempat salatnya untuk berzikir kepada Allah hingga matahari terbit. Pada waktu itu, beliau juga terkadang berbicara dengan para sahabat, mengajarkan Al-Quran, menjawab pertanyaan mereka, dan memberikan nasihat yang bermanfaat. Setelah matahari terbit, Rasulullah SAW terkadang mengerjakan sholat duha. Setelah itu beliau mengisi waktunya dengan berbagi kebaikan. Beliau mengajarkan agama kepada para sahabat, menerima tamu, menyelesaikan persoalan umat, mengutus para sahabat untuk berdakwah, serta memenuhi kebutuhan kaum muslimin. Apabila berada di rumah, beliau membantu pekerjaan keluarganya sebagaimana yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Ketika waktu zuhur tiba, Rasulullah melaksanakan sholat sunnah sebelum zuhur, kemudian sholat zuhur berjamaah. Setelah sholat, beliau terkadang mengerjakan sholat sunnah setelah zuhur. Pada siang hari, beliau juga biasa beristirahat sejenak untuk qailullah agar tubuh tetap kuat untuk beribadah pada malam hari. Saat masuk waktu asar, Rasulullah kembali menuju masjid untuk melaksanakan sholat asar berjamaah. Setelah itu, beliau sering mengunjungi istri-istrinya, memperhatikan keadaan keluarga atau melanjutkan urusan kaum muslimin. Beliau juga tetap melayani masyarakat, menjawab pertanyaan dan memberikan bimbingan kepada siapa saja yang datang meminta nasihat. Menjelang matahari terbenam, Rasulullah SAW berzikir kepada Allah dan memerintahkan agar anak-anak masuk ke dalam rumah ketika waktu maghrib tiba. Setelah azan maghrib berkumandang, beliau melaksanakan sholat maghrib berjamaah. Kemudian terkadang mengerjakan sholat sunnah 2 rakaat setelah maghrib. Setelah itu beliau berkumpul bersama keluarganya dan makan malam dengan sederhana apabila tersedia makanan. Ketika masuk waktu Isya, Rasulullah melaksanakan sholat Isya berjamaah. Setelah sholat Isya, beliau tidak menyukai begadang untuk pembicaraan yang tidak bermanfaat. Apabila ada keperluan, beliau berbicara dengan istri dan keluarganya dengan penuh kelembutan. Setelah itu beliau bersiap untuk tidur dengan kembali mengamalkan sunnah-sunnah sebelum tidur sebagaimana yang biasa beliau lakukan setiap malam. Demikianlah kehidupan Rasulullah SAW yang dipenuhi dengan ibadah kepada Allah, mengajarkan ilmu, membimbing umat, berakhlak mulia kepada keluarga, serta memanfaatkan setiap waktu untuk kebaikan. Seluruh kehidupan beliau menjadi teladan terbaik bagi umat Islam.
sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Ahzab ayat 21 bahwa dari Rasulullah SAW terdapat suri teladan yang baik bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan hari akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.